Khatkhati Police Station angkang kedamtang Paipai niphai 25 arni anerlo porphai 12 apor malom Lahorijan Barua Complex athengno tovar along pen inut abangphu arideng along pen drugs mate heroin kenepdun long. Kaike ason Khatkhati raikom saikhi atum pen keton kelang asai kachiklem bom apor ahut inut abangphu Khatkhati pen Lahorijan anatthu kedam bom apor ahut raikom saikhi atum pen kiri kakurukdun asai dengponsi laso ahut sabon ahom ihom longponsi kelongpon sabon ahom arlo along drugs mate phere meme raki ahormu pusi pangthekpon long. Lapen laso along inut Nagang Brun Gatodia asor Karlitang Iman Ali asopo Robikul Islam arta 32 pusi pangthekpon. Adunthu kachingnang chek abangphu aphan aron ateng pen Khatkhati raikom saikhi atum pen cheparidengponsi kelongpon heroin aphai gram 11 ra tokbor 660 an do pusi pachinipon. Lapen labangso asai along Khatkhati OC Nitul Saikia, CI Sonthorn Siam lapen alangli risangho atum pensi arnivang ason thakthak asai abang chepachunpon longlo. News report, KTV News.